Kha tongthok tongmani nang khe. Bini bura chwng agi chwngwi baksa TUJS khai ain bidi khlainai ni nok chiba. A nogo achai bobo. Ba, chini Patal Kuina bumung. Khom khom, o bwrwi ala achaikha Tiprasa o. Jang khe kha tongthokjai tongkha. Chini sason, chini tamo tamo. Chini ha, chini sason. Illegal migrants go back, foreigner go back, BTC, BTC go back. Slogan rwi, kok sawi, khna rwi. Emon babe khna totok, emon babe khlaikha. A borok se dabuk le. O Biplab Deb bai kwpalo hakhe Ayushman bobo. Hwnmale bo chahai BJP se habwi thangkha. Yang la Biplab Deb no se bo hwno, o Biplab Deb mukhyamantri wngphuru, mo BTC, Bangladeshi hini saya da bo. Obo a Patal Kuina ya ba. Chini bukhuk Patal Kuina no ble, Biplab Deb no BTC hin sanai, foreigner hin sanai. Ang da saba, Rajeshwar saba. Abo se ulo le bini wngko o thangwi se Ayushman bobo. Wngsai se bo se BJP wng thangkha. A Delhi o bo talang thangkha. Haching saka bosta kanimani kokrok. Bosta phano kani tobo Tiprasa rok mukti ma hwnkhe kaham ni kok. Chini borok bo wnglaijak kha bwle. Chini madam Patal Kuina bosta kanwi jodi Bangladeshi rokno Bangladesh o rohorwi mano hwnkhe tamo bosta ba tebo hamya manwi phano ma kanai ta. Tobo neta no to kok khnaya wngliya bwle, netri ni kok khnaliya wngliya bwle. Bo se tina kok ni kok narwkya wngmani. Haino bwle boni kok ni miti kok tongkhe chwng bono tamo tabuk o mic bachawi ne tini biti bazar gana bachai ang kok sana nangkha hwnba ani kok satai sikiri tongmani. Ma saka tabuk sana muchaya phano ma saka nong bwskango. Bukhukni kokno ang tei abono jumla basiya. Ar dol ek bosor se kaliya Citizenship Amendment Bill andolon khlainai. Au CPM hamliya, o BJP no waisa kaham hwnwi tubusino hwnwi nai. Bo bai bo haino Tipraland si mansinai hwnwi nai, NC Debbarma song IPFT rok phaikha ba sorkar tubui phaikha ta. Phainai ek bosor se kaliya. Chini zonal vice chairman song TSF khlaio. O Madhobari o slogan rwi andolon khaimani nokhorni andolon rwi rosana naikha. Police, CRP phaise, TSR phaise chini borokno guli khlaikha bwle. Guli tham tham khlainai, sat jona chini siklano khaklap twi guli rwi bwthana naimani o BJP sorkar. Bono chwng kaham hwnai. Bono chwng tini vote ri manai. Kwpal kaham Bhogoban Isor Goria mwtai chwngno rokha khlaikha. Guli nangphano chwngno Tiprasano butharwi maliya. Itihas. Isor maya chama bai no nukha guli nangkhe kebo borok phiya da tong. Kintu guli nangwi bo thangkha chini borok rok. Isor Bhogoban chini chwngno asirwad rwi tongo, a borok ni kwpalo tini haino hai bini jibon manwi borok thangwi nwng bai ang masa tongnani sujuk mankha. E BJP guli nangjak rokno ambulance khe talangma porjonto lamao kasui bunai, toknai, butharna nainai. A BJP no chwng hwnai, abo sa BJP sao, sabka saath, sabka bikas, sabke bisas ko. Ba. Sabka saath, sabka bikas, sabke bisas hwnwi kok sao. Sabka saath, sabka bisas o guli khlainai. Nwng saila, abo je thachingo sai thangkha, PK Rahangol, PK madam phu. Chwla bo hai, ar tamo ko bwrwi bo hai thong thong aswk kotorma naithok, yang bo ekdom mar lota. Ba, tini chwng bono hamya sai kalap kwrwi, tokhono kahini ekta ma saka. Ei je obostha o khajini takhurok, ei je 5 bosor swkang je cholo paltaini slogan rwinai, yang bo akhai soro soro nungkhe, 25 bosor CPM tongkha hwnkhe abo akhai ya diba? Chini buai rok ani khe ba tabuk chini takhuk Ranjan Debbarma. Ani khe buai se kwlai tongo, buai ma hwnkha ta, bahai khe buai rok kwlai abo ulo swng salai chini. Hwnkhe norok khangwi da man, 5 bosor, 10 bosor swkang, chini buai rok takhuk Ranjan Debbarma bai ang tini oro agini IMPD office ni office kwcham nogo, oro tabuk Tipra Motha ni bo office wngjago, norok bwskango kok sai manano hwnwi nai. Bisas asa da budo? Bisas asa? Abo bo montro abo aswk tini ba takhuk Ranjan bai Rajeshwar Debbarma kaisa jaga phainai kok sai mankha. Kubui bai wana masingsa kok se. Ang le waisa thuk bai ya. Imang o nukya. Nukha khe se mokol kachuk kachuk se ma thanglaio. Buphuru jani phaide tokri laino bobo kiriwano, ang bono kiriwa abdi se obosta. Hai da, yang borok to tong hwnwi ma song or phaikha hwnkhe, agi CPM rok hai lama o lata koto koto twi tong hwnwi nai. Borok hai kirina Takarjala thangkha hwnkhe, buphuru jani o da, aphuru man dala da kalaio, o da songbo boni ha, aini bini borok rohorwi nai, ano super rohorwi kilik rina. Asol ka montro wngkha bubugra. Bubugra wngkha montro. Aboni bai bubugrano chwng tini logi ma rwnai. Bharat ni hala 19ta jonojati gusino thansani montro wngkha chini bubugra. Maya gwnang bubugra Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma. Ma maliya yang lai. O Narendra Modi bai Narendra Modi ni je kok salaimani jumla hamani 15 lakh bengo dairna hinwi samani abo hai na abo hai wngkha Greater Tipraland mankha hinwi samani abo. Ei je obostha bachainai, nirbachon tini bai 5 bochor swkango phainai, Takarjala sa bachana hwnmale a Tipraland ni probokta. Orthat Tipraland sanai ni sobhapoti, orthat president, kebo hwno think tank, kebo hwno tamo hwnai onno rokom bhabe tamo mwtai da hwnkhe bo mwtai, NC Debbarma. Bo se vote bacha sinai hwnkhe ba takrale Takarjala rangchak budul thaisinai. Kham tamai tonglaikha. Tai bai kwrwi. Khwai da hwn boroni hwn tai siliya. Chini se Tipraland sanai, chini party ni se sobhapoti hwnkha ba, Takarjala se vote bachanai hwnkha ba, Bidi bazar ba haino air condition market kotorma se ta aro jaga o sima se nangya jatka building saka o Agartala o, tamo hwnmani Agartala se kwrwi khe Delhi ro se nugo abo. Sima nangya o se chuk kuchuk saka thangmani jat. Aptironi building naikha hwnwi nei wansuk tongmani. Ano phano khaui tongthung bolong bisingo. Tobo Tiprasarok ni Dalan Bagabari college wngkha hwnkhe Jampuijala Takarjala. Abo se asol kok bwlwi. Hai da, Tipraland manan se kok bwlwi. Apti khe ma tongkha. Aboni se borok no chwng tini vote rwlaijak hwnwi 5 bosor swkang. Montri bo wngkha bwlwi. Koibar jani phaikha saimaliya. Montri thiyani thwiphuru no montri wngwi thwina muchungmani. A thwiphuru bo haino montri nwngle thwile thwilangkha. Bini imang khle sopno puron no wngkha. Takarjala bachai Rajeshwar no nori rohorwi ang bachanai, MLA bo wngnai, montri bo wngnai, thwiphuru bo ang montri wngwi thwinai. Hwnwi swmai tangmani tongphubo. Agi bo sabo bini dol rokno ang thwiphuru bo montri wngwi thwinai muchung hwnwi re. Hwnwi kubuino Ishwar bo kubuino bono kwthang tongphuruno, montri tongphuruno, kalang thangsa kayang nokha sakao. Rwchari se kok khna muchung su tini ni je neta rokni kok samani. Kaisa no bono kok khnaya, ka kok khnai nai bini khna tokya kwrwi kha. Norok bo khna tokjak khna. Hai da, kwchangma phano kwchangma hwnliya jatwng thakana norok bo tini aswk khe khna kha. Jai hok, kok obono chini tini no chini sobche guruttopurno hwnkhe Nirbachon buphuru phuru phaino, buphuru phaino hwnwi nai, o BJP no akai sokka wa khano 5 bosoro. Cholo ultai, na, cholo paltai. Cholo paltai ni slogan rwmani. Tini hai sal logono 5 bosor swkang. Haino bwlwi, paharani kokbo paharo chwng khnaka, Tipraland, Tipraland. Obo maya khe chini Tiprasa tei thangna lama kwrwi kha. Kok to khna tongma kok no. Nangmani kok no. Chwng a kok no tabuk sai ma tongo. Phiya ba leader le alka. Sabo? A Tipraland, Tipraland slogan rwui kok sarinai. Bormora o langta changta boino mang laikha. Aswk andolon ma khlaikha. Norok jotono sakana sikana bwle. O Bormora chini bisi chaliya. Gana sa yang dei bakhok thangkha Bormora kalai rio. Aro Tiprasa 13 lokho borok mwthanani bagwi hinai NC Debbarma rasta rokhu andolon khlai hinai. Watwi bo siliya, pali bo siliya, kwchang bo siliya. Slogan mar laikha. Chini sikla rok phachi jasinai. Aroni bridge nukha na bwle, a Champanagar tongmani Sadhupara ni a bridge. A tamo bridge ne pakani bridge. Aro se ekdom phachi chanani bagwi nai sida dwkhwi se khalaijak. Ang khe sida nugwi nai khaswk, khaswk se sabjani tini thwilak no jani chini Tiprasani bagwi hinwi nai. Ma chongmani sabjani swkang soi dingno. Ulo thubu thwiliya. Hame mil giya Tipraland. Hwnwi se slogan rwlawui nai. Para o se wak bahan chalai chu, tok bahan, pun bahan. Sida baji phuti laikha. Oro BJP sorkar wngkha hwnkhe double engine ni sorkar hwnwi borok salaiya da. Double engine sorkar wngkha khe Tiprasa, oro Tripura ni borok bo develop wngnai, Tiprasa no mukti manai. Eibabe se Bamfront ni 25 bosor oprosason hwnwi nai chwng chirikhok pelaimani. Chakri bakri manya, hasingo chini Soimobar ni kok swkha chini borom gwnang Ranjan Babu. Belai nangmani kok. Sei Soimobar no chwng tini hamjakgwi nai. 25 bosor ektana sorkar. Abono akai sok hani Delhi bo sorkar tongma ba 15 lokho bo rang rwnani hwno, bosoro 50 hajar chakri rwnani hwno, bwrwichwk bura bo haino 2000 chakri, 2000 khe rang rwna pho, bwrwichwk bata bura bata. Sikla rokno bo rwna pho. Sikla rokno tei smartphone, mohai smartphone sikla rokno rwna pho, hwnwi rwnani hwnwi sai thangjak. Tabukni griho montri orthat Home Minister, aphuruni BJP ni sobhapoti. Helicopter bai se sida brrr khe phainai sida birinai, ani nogana Takarjala phainai, nokhorinai nirbachon ni jonasabha, orthat election ni jonasabha phai kok sai thangmani. Norok bwswk jubok bairok, abani kok je bini tabuk YouTube o tongo, nai nai, mohai smartphone rwnai hwnwi kok sajak. Chakri mane 50 hajar, miss call rwhangkhe chakri mane hwnwi kok samani. Miss call rwnai ni a number ri kalang male 9612689740 da hantama sai kalang thangka. Ri na male mobile si choli liya bo. Pit pit si pungsu da ri de la number o. Miss call baba den thangka da bo. Kwmai si thangka. Mobile phone khe miss call chakri mano ba bui ba a phone number ri de khe bole pit pit khe phone si ring liya, phone si choli liya bo. Ei hobo BJP sorkar ni kok.